Anwa d acu yeḍran akkagi? Ah, c'est bon. Allez, donc normalement, c'est bon. Allez. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul i Leqbayel akk anda ma llan, azul, azul fell-awen, d aya ara d-nini. Oh, d aya, d aya. Asin akk azul fell-awen, d aya. Ad nwali acu akka. Ah, atan ihi, commencé, c'est bon. Bon, akkagi, teẓram akk Noël, Noël, ttfetin-t akk medden. Ah, imi tennam, akken i d-nenna, Noël, ttfetin-t akk medden s le Viagra, ah, pardon, s le foie gras. Smeḥt-iyi, dayen, la ɣelḍeɣ, nniɣ-d le Viagra. Donc, Noël, ttfetin-t akk medden s le Viagra. Oh là là là, ɛerq-iyi. Donc, Noël, ttfetin-t akk medden s le Viagra, ttfetin-t akk medden s le foie gras, foie gras. Smeḥt-iyi, le foie gras. Donc, d yiwet la boisson, ḥemmlen-tt akk diɣen Iṛumyen, qqaren-as Beaujolais. Ata Beaujolais, c'est un Beaujolais, ata, c'est un 2020. Donc, nekkini aql-i fitiɣ s le Viagra, fitiɣ s le, yeɛreq-iyi, fitiɣ s le foie gras, donc le Beaujolais. Voilà, donc le Beaujolais. Wagi, mbeɛd qqaren-iyi-d Joyeux Noël, Joyeux Noël. Nekkini, yeɛǧib ara lḥal s wawal-agi, Joyeux Noël, Joyeux Noël. Ah, wa, ur tečči ara. Nekkini ttxemmimeɣ akken nniḍen. Surtout nekkini mi d aqbayli, nniɣ-as ukan axir i d-teqqarem Joyeux iɣyal. Joyeux iɣyal, joyeux iɣyal. Xaṭer aṭas i yeɣyal i nesɛa tura d ijdiden. Wigi yeṭṭfen la JSK, d joyeux iɣyal. D ijdiden, ha ṭṭfen la JSK, wwin-tt ar wasif. Wwin-tt ar iɣẓer, truḥ, adieu JSK. Donc, init-iyi-d joyeux iɣyal. Joyeux iɣyal, aql-aɣ nesɛa aṭas n yejdiden, nesɛa akk da wigi d-yettekkaren akka, akk ḥemmlen lḥukuma, akk les joyeux iɣyal. Joyeux iɣyal, joyeux iɣyal. Ha? Awen-qqareɣ joyeux iɣyal. Nekkini, init-iyi-d joyeux iɣyal, ur d-qqaret ara joyeux Noël. Joyeux Noël-agi i Iṛumyen, mačči nekkni. Joyeux iɣyal i nekkni. Aṭas n yeɣyal n zzyada i nesɛa i tmurt taqbaylit. Am Yarican, am Lmulud, Lḥaǧ Lmulud, Ccix Lmulud. Iɣyal-nni nniḍen diɣen. Nesɛa joyeux iɣyal d ijdiden. Wigi, tarbaɛt-nni n Ccix Arezqi. Tarbaɛt-nni akk, ssnen-ten akk imẓulla-nni i ɣ-d-yewwin lhemm ar tmurt taqbaylit. Joyeux iɣyal. Widak joyeux iɣyal. Tceggeɛ-iyi-d yiwet trumit un message, joyeux Noël. Yeɛǧeb-iyi mliḥ, ad wen-t-id-mleɣ. Yeɛni, ickit, bon, ur wen-d-ssekneɣ ara isem-is nettat, xaṭer ẓriɣ mwac kunwi d, ha? Les salopards. Atta, tceggeɛ-iyi-d joyeux Noël, alors ad s-tekkiḍ dagi, hop. Aḥ! Axxam iqebqawen. Wagi nekkini, ah. Tura, ad wen-iniɣ i kunwi. Ad wen-iniɣ i kunwi. Donc, Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan. Ad wen-iniɣ joyeux Noël. Hata. Joyeux Noël ay Leqbayel. Ḥmed Aberkan. D asdegdeg. Voilà, donc, Ḥmed Aberkan, xmawnin, joyeux Noël. Joyeux Iɣyal, donc Ccix Buyezri akked terbaɛt-is, joyeux Iɣyal. Yarican, Yazid Yarican, joyeux Iɣyal. Llan diɣ yiɣyal nniḍen, acḥal ad d-rnun yiɣyal i tmurt taqbaylit, joyeux Iɣyal. Alors, yerḥem baba-kum, init-id yiwet lḥaǧa. Ruḥen ad xedmen lejmaɛ ɣef tejmaɛt, interdit-asen ad d-hedren ɣef tejmaɛt. Weɛrit wigi, ah? Opération Zéro Kabyle. Qerben weɛrit, ǧehden, ah? Eh oui. Acu ara wen-xedmeɣ akka, mačči d la faute-iw. Azmeḥ ad la faute-iw diɣ ttekkiɣ ula d nekk. Lɛar ǧehden. Ad wen-d-fkeɣ kan yiwet lḥaǧa. Zik-nni, ismawen n Leqbayel, ismawen-nsen. Yeɛni, wa isem-is Aggur, wa isem-is Masinisa, wa isem-is Aksil. Kul yiwen isem-is, atma d Leqbayel-nneɣ akk ismawen-nsen. Mbeɛd kecmen-d Bnu Hilal, wwin-aɣ-d ismawen n Lǧeḥc, Ṭelḥa, Ṣṣexr, Ɛeffan. Wwin-aɣ-d imiren tagi, wwin-aɣ-d lkarita. Din i d-iffeɣ Aḥmadu, Muḥemmadu. Région du Maroc. Lɛic-ik s teqcict-agi ḥemmleɣ-tt. Tagi c'est l'ex-ministre de l'Éducation nationale. D taqbaylit, teẓram akk belli d taqbaylit. Ur ẓriɣ ara ma yella zemreɣ ad tt-id-mleɣ, mais normalement zemreɣ, ayɣer, quand même. Nruḥ ar ɣur-s. Maroc, qui est le Rif au nord du Maroc, qui est une région très rurale, très pauvre. Et ce qui faisait mon enfance à l'époque, c'était essentiellement d'aller garder les chèvres avec mon grand-père. On n'avait pas grand-chose et c'est vrai qu'on n'avait pas beaucoup d'horizons, pas beaucoup de perspectives. Nous avons eu la chance avec mon père, ma mère, mes frères et sœurs de faire l'expérience de l'immigration, de l'émigration, d'arriver en France, de nous installer. Et finalement, qui aurait pu prédire que quelques années plus tard, je serais ministre de ce gouvernement français, au nom du peuple français ? Personne. Et c'est, vous savez, ma mère a toujours eu l'habitude de me dire une phrase quand j'étais jeune que j'ai gardée, qui est : « La vie a plus d'imagination que toi, ma fille. » Elle disait : « Dunya tessen xas a yemma yeǧǧi. » Donc, la vie, c'est mieux que toi, ma fille. Donc, cette phrase, en fait, dans une région du Maroc, qui est le Rif, au nord du Maroc, qui est une région très rurale, très pauvre. Et ce qui faisait mon enfance à l'époque, c'était essentiellement d'aller garder les chèvres avec mon grand-père. On avait Voilà, teslam akk. Tella tkess tiɣeṭṭen meskint. Tuɣal quand même tewweḍ-d ar Fransa. Tewwi-tt-id. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen takit i yi-iɛeǧben aṭas, yella yiwen udocumentaire akken yeddawar di réseaux sociaux, ad s-iniɣ i teqcict-agi t-id-ixedmen, ad s-iniɣ ḥuddu ḥunu fell-am, wagi ɣef ccemma. Ccemma i yettuqamen akk Leqbayel. Aṭas i yessexdamen ccemma i wakken ad stixren i ddexxan, axaṭer nwan-as ccemma ur tettḍurru ara ṣṣeḥḥa n umdan am ddexxan. I la vidéo n wass-agi, ad d-nini s wacu i tettwaxdam ccemma, anwa i yuɛren i wakken ad s-itixer umdan d ddexxan neɣ d ccemma, akked wacu i tezmer ad texdem ccemma deg tfekka n umdan. Ad d-nebdu s wacu i tettwaxdam ccemma. Ilaq ad neḥṣu dakken le composé essentiel s wacu i tettwaxdam ccemma d le même que win s wacu i d-yettwaxdam ddexxan. Ayagi d les feuilles du tabac i yesɛan la nicotine. Llan sin leṣnaf n ccemma. Tella ccemma-nni i d-xeddmen lejdud-nneɣ, tin umi nezmer ad nsemmi ccemma traditionnelle, akken i tella ccemma i d-xeddmen deg lewzayen, neɣ ccemma industrielle. D acu i yellan d lxilaf gar-asen? Donc, i wakken ad xedmen ccemma traditionnelle, tteddzen les feuilles du tabac, i wacu mi rennun iɣiɣden neɣ iɣed n tneqqelt neɣ tejnant, i wakken ad kksen leqsiḥ-nni n les feuilles du tabac. Après, ad s-rnun aman i wakken ad tesɛu l'aspect-nni humide i tesɛa ccemma. Voilà. Voilà, ad plus, Ad xedmen ccemma-nni industrielle, sexdamen toujours les feuilles du tabac-nni yeẓḍen. D acu kan, deg ubdil ara rnun iɣiɣden-nni n ttjur, rnun des additifs i izemren ad ḍurren ṣṣeḥḥa n umdan s waṭas. Akka am iɣiɣden n les pneus neɣ les plastiques en général, ifelfel aqerḥan, la chaux neɣ tin mu neqqar s teqbaylit tumlilt neɣ Donc, tella ccemma umi xeddmen iɣden n plastique, neɣ les chambres à air, neɣ les pneus, luk d tfelfelt taqerḥant. Voilà, donc ttḥadaret iman-nwen ɣef ccemma-agi. Xedm-itt axir deg uxxam, ma tzemreḍ ad d-taɣeḍ les feuilles de tabac, xedm-itt deg uxxam, c'est encore plus efficace. Mais win izemren ad yettixer akk lecɣal-agi yelha. Nekkini ttaxreɣ i kullec. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, yiwet tmerrukit tettwassen mliḥ mliḥ, mechuret, truḥ tewwi-as akadu le président de la FIFA, u xedm-as, terna-yas une lettre, terna-yas tabrat, tehder-as. Donc, ad wen-sɛeddiɣ la vidéo-agi. You see it, and then I'll tell you, like, the symbolism. Okay. Let me see. Let me see. Let me see. Yep. I really like it. Oh, I love it. Yeah, you love it. I know. I love it. So if he doesn't like it, I mean, I would be so sad for him. Oh, wow. Wow, it's so beautiful. That's beautiful. Look at that. Oh, I'm so glad. I told him he will. I told him he will love it. Yeah. It's cute, right? Tga tesxerqeɛ tewwurt. Ad t-iffeɣ leɛqel. Come with ideas like this. So cool. Super. This is supposed to be a symbol behind what Morocco's done this year. La chaussure-agi, elle veut tout dire, hein. Giving us a platform and also giving me a platform to join you guys. C'est pour mettre en garde les arbitres. This is a thank you gesture. Contre les pays-agi, am nekkni. Wow, look at this. It's amazing, huh? It's beautiful. Look at that. Amazing. Voilà. Donc, ur ilaq ara ad wen-d-sekneɣ aṭas, ma ulac YouTube ur ibeqqa ara. Voilà. Sellum teqqur mi ara k-id-tmager lqaɛa. Ḥmed Rebbi mi tettetteḍ aɣrum, ur tabaɛ ǧerrab umcum, ur tamen leḥbab lweqt-a. Ad k-ddzen, ad k-ḍlun leḥmum. Mi k-d-ččuren axxam-ik d lehmum, ad teqqareḍ semlhi tlufa. Ad rnun ad d-rḥun tuɣmas ar uksum. Mi k-ferqen akked lezhum, ad xedmen yis-k aqeddi di ccetwa. Yak xas aɣyul ad izger lebḥer s lɛum, ad iqqim dima d ḥacakum, si zik akka i tt-id-nufa. A wid ur nelḥi, kkret ad telḥum. Mačči d imeṭṭawen ara tettrum, ɛeqlet wi wen-isxerben tirga. A wid yeddreɣlen, slet-d ad tecfum. Mačči deg usawaḍ n lǧameɛ ara ɣ-d-tṣuḍum, ɣer-wen i d-tebda lfetna. Lukan ar lxir i tdeɛɛum, tili ayefki ur yettismum, ur d-nettegray i tegnit am ta. Squl ɛawed kulci tbeddum. Ɣef qdim kan i tḥekkum, fket-as i ujdid nnuba. Deg iɣsan ala tessumum. Neqbel ǧahennama i ɣ-tettbuddum, yemmut uzger tekfa carika. Sina tanemmirt aḥuddu aḥunnu fell-ak i uqcic-agi. Sina vraiment tanemmirt, tanemmirt tameqqraḥant. Asefru-agi, lḥaǧa yesɛan azal ameqqraḥan. شبيبة القبائل. أنا ما نديرهاش، أنا نخدم sur terrain، ما عنديش هذه تاع نروح للدشور ونزور وهذه كامل. أنا لكن الفريق لازم يكون الفريق الأنصار. معليش، أنا نهار نروح للدشور يا سير دوان. نرجع لشبيبة القبائل. Ur ẓriɣ ara ma yettneḥcam wagi neɣ ala. نخدم sur terrain، ما عنديش هذه تاع نروح للدشور ونزور وهذه كامل. أنا لكن الفريق لازم يكون الفريق الأنصار. معليش، أنا نهار نروح للدشور يا سير دوان، نروح بكاش لاقب للدشور، ما نروحش باش نهضر ونروح نهف. نرجع في شبيبة القبائل. أنا ما نديرهاش، أنا نخدم. ايوا، ايوا، خدم. Hada-ni, JSK-nni nwen dayen kksen-awen-tt. Cct, ḥader i d-teqqareḍ. Iɣaḍ-iyi lḥal diɣen, ay atmaten. Yiwen uqcic, c'est un chanteur, di Larebɛa n At Yiraten, ulac-it même pas di tmenɣiwt-nni n Ǧamal, aqjun-nni-nsen aɛerbub-nni, wwin-t condamné à mort parce que d afennan. C'est parce que d afennan, c'est tout. Tqeblem akk annect-agi a Leqbayel? Ay, nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekk ur qbileɣ ara ccɣel-agi. Nekk iɣaḍ-iyi lḥal. Yeɛni, amek alarmi, amek ad tawim yiwen lḥebs, parce que d afennan, parce que d achanteur, et parce que iḥemmel taqbaylit. C'est vrai, kunwi a Leqbayel, tufam-d lviza ar tneslemt, iɛumm-awen. Wallah. Eh oui. Lmufti, limam, rnu-yas akk uẓar d acu akken akk i d-yesnulfan. Aṭas i d-yesnulfan. Aṭas i d-yennulfan, aṭas ara d-yesnulfun. Non, yettuɣaḍ lḥal. Bien sûr, ad k-iɣaḍ lḥal. Ad k-iɣaḍ lḥal axaṭer neggumma ad d-nekker, neggumma ad nefhem. De toute façon, ayagi akk iḍerrun, ayagi akk iḍerrun yid-neɣ, iḍerrun yid-wen, zemreɣ ad d-iniɣ ahat mačči kif kif. Voilà. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad wen-d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. 2022 yekfa. Allez, ruḥ ar 2023. Voilà. Ur tefhimeḍ ara? Ad k-d-sfehmeɣ. Ad k-d-sfehmeɣ. 2022 neṭṭas. Ha? Ha-t-a, 2022 neṭṭas. Nruḥ ar 2023, ad nernu ad neṭṭes. Telha tagi diɣen. Ha-t-an 2022 yekfa, nekfa iḍes, ad nuɣal ar 2023, ad diɣ ad neṭṭes. Awer d-takim akk. Awer tekkrem akk. Wellah ma tuqeɛ-d lmeɛna. C'est bon. Ɛyiɣ. Ay, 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 ay. Atta lɣaci akk, les peuples akk n ddunit ara ttazzalen, ad ttdeggiren, ara ttuqamen ɣef nnif, ɣef lḥerma-nsen, nekkni nɛemmed nuɣal d aɛraben. Ḥesbeɣ nekk d aɛrab nekkini. Anzaren am wigi yesɛa-ten uɛerbub. Anzaren am wigi yesɛa-ten uɛerbub. Iḥareq ddin n Ṛebbi n yemma nekkini, iḥareq ddin n Ṛebbi n baba, ineɛ ddin n Ṛebbi n lejdud-iw. Ma nekk ara iqeblen annect-agi. Bye bye, bye bye. Awer, ya Ṛebbi, ar truḥem akk deg-sen akk.